إبن إبن فهر. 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 جلو جلو إبن فهر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على النبي الامين وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان الى يوم الدين أما بعد Rabbi syurah li sadri wa yisir li amri wa hlul awdata min lisani yafkahu qawli Rabbana la lana illa ma'allamtana Salawat Kamalia dan sahib du Salawat Kamalia Salawat yang sudah masyur Dan juga banyak orang yang mengamalkannya Salawat ini lafadznya tidak terlalu panjang Sehingga Sangat mudah untuk dihafal. Selain itu, selawat ini juga mempunyai banyak sekali fadilah. Di antara fadilahnya ialah apabila dibaca satu kali, maka pahalanya sama dengan membaca selawat lain 10 ribu kali. Kemudian, apabila dibaca 700 kali, maka bisa menjadi tebusan dari api neraka. Dan jika ingin mempunyai anak keturunan yang soleh soleha, maka perbanyaklah membaca salawat ini, amalkan setiap hari sebanyak banyaknya. Insya Allah, dengan izin Allah kita mempunyai anak atau keturunan yang soleh dan soleha. Nah, itulah sebagian dari fadilah membaca salawat Kamaliyah ini. طيب بركت إني أنا لا باجي أندل الصلوات كمالية بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله كمالا لا نهاية لكمالك عدد كماله بارك اولاجي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله kamalan la nihayata li kamalika yang artinya ya Allah limpahkanlah selawat salam dan keberkahan kepada sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada keluarganya sebagaimana tiada batas bagi kesempurnaanmu Sebanyak, sebanyak bilangan kesempurnaannya. kesempurnaannya. Nah, itulah nah, itulah teks, teks dari bacaan sholawat kamaliyah berikut, berikut artinya. Baik, sebelum kita akhiri, mari kita ulangi lagi sekali lagi agar kita mudah untuk menghafalnya dan melancarkan bacaannya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله كمالا لا نهاية لكمالك عدد كماله Baik, sekalian, Itulah sedikit keterangan dari salawat Kamaliyah. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Semoga bermanfaat. Jangan lupa baca dan amalkan. Wallahu a'lam bisawab. Wabillahi taufiq. Fumma alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.